E edicion di e aña aki ta titula Nos Bida. E motibo di esaki ta como cu e hobennan lo experiencia diferente aspecto di bida den e trayecto aki. Pa duna un ehempel, e parti por ehempel di administracion financiero lo wordo haci durante e proyecto activamente en bes cu un persona ta bin y splica nan over di e budget. Asina tin mas aspecto cu hunto nos a crea e hermandad, e team cu lo desaroya diferente proyecto. E trayecto den su totalidad e aña aki ta consisti di tres parti. E parti 1, conoce bo mes, bo tin e parti 2, conoce bo comunidad, y bo tin e parti 3, e impacto cu bo por haci como hoben den bo comunidad. Poder di Hubentud tin como meta principal pa ekipa y desaroya hoben pa asina guia pa saca su potencial. Di e forma aki e hobennan ta haya oportunidad pa activamente haci un diferencia den nos comunidad. Uno cu por ilustra su poder como hoben. Poder di Hubentud tin tres obhetivo principal. Educa hobennan riba importancia pa kere den nan mes. Forma hobennan cu meta concreto y duradero. Crea concientisacion y confiansa riba balor di hubentud. Sea un role model pa e comunidad. Ta pesey mi kier encurasha scolnan, instancianan, clubnan di deporte, familiarnan, Aruba completo pa registra hobennan talentoso via di Facebook ATA of Facebook Poder di Hubentud pa asina por duna hobennan oportunidad pa participa den e proyecto aki. Si, nos ta papiando di hobennan entre 15 pa 18 aña, hobennan cu limitacion entre 15 pa 18 aña tambe, pero nos ta tene cuenta cu hobennan cu limitacion intelectual ta entre 15 pa 24 aña. E hobennan participante mester ta biba na Aruba. Edad di hoben m'a menciona caba, cual ta 15 pa 18, hobennan cu limitacion intelectual 15 pa 24. E peticion pa reconocimento ta individual, kiermen no por nomina den grupo. E hoben mester destaca den e siguiente areanan aki. E por ta den area social, e area arte y cultura, deporte, trabou voluntario, innovacion of comunicacion y of desaroyo personal. E hoben mester destaca den e periodo valido entre januari 2022 te cu awo.